Decyzja o ustaleniu barw narodowych wywołała wówczas entuzjazm społeczeństwa. Biało-czerwone flagi i kokardy noszono z poczuciem dumy, śpiewano o nich pieśni i pisano wiersze, jak ten w Gwarze Warmińskiej. Jeszcze Polska nie zginęła. Brzało-czerwona kokarda. Miężwa ufność w Bogu. Nam została tylko wzgarda. O Bóg dobry, sprawiedliwy, nie dopuszczy tego, żeby Polok nieszczęśliwy nie miał kraju swego. Widzisz te niwy, tylekroć krwią zlane? Znów je naród nieszczęśliwy, lecząc niezgojoną ranę, depcząc ohydną niewolę, krwawym strumieniem zalewa. A wiesz, co to znaczy ta niwa? Pole czerwone. W takim polu niegdyś tkwiły niewinne godła swobody. Światła potęgi i siły, łączące bratnie narody. Tak świętą rządzą zagrzane, wojowników czoła harde, przyjęły w losu zamianę biało-czerwoną kokardę. I również jak petychorce, usarze i pancerniki, dziś jazda nosi upiki dwukolorowe proporce. W okresie niewoli zaborcy traktowali barwy narodowe jako symbol buntu i nieprawomyślności. Pomimo prześladowań, nigdy nie utraciły one swojego znaczenia. Biało-czerwone chorągwi i kokardy zdobiły uczestników Powstania Krakowskiego w 1846 roku. Narodowe barwy miał sztandar Legionu Polskiego uczestniczącego w Powstaniu Narodowym na Węgrzech. Biel i czerwień dominowały także w Powstaniu Styczniowym w 1863 roku. Biało-czerwone barwy towarzyszyły rozproszonym po świecie Polakom, podróżnikom, odkrywcom i naukowcom. Polak nie sługa, nie zna co to pany, nie da się odkuć przemocą w kajdany. Wolnością żyje, a wolności wzrywa, bez niej jak kwiatek, bez rosy usyka. Pierdolina, a wychodzi.
biało-czerwony z białym orłem, będący symbolem walki w okresie niewoli, w czasach I wojny światowej stał się zwiastunem wolności.